güzel bir maceraya atıldık. Bakalım neler göreceğiz. Telsizlerimizin açılışını yaptık. Bundan sonra şimdi şu köyün içinden bir ekmek alalım. Batımı da felaket güzel oluyor. Çubuk yaylaları solumuza düşüyor. Buranın rakımı da yüksek olduğu için rahatlıkla görebiliyorsun o dağları. Şu an benim tam sol tarafımda gayet net gözüküyor. Bizim gideceğimiz rotalarda bu kadar eğim yok. Ben buradan daha dik yerlerde eğime girdim arabayla. Böyle çıkarken sıkıntı olmuyor. Çıkarken sıkıntı, inerken lova alacağım ben. HDC'de ineceğim yavaş yavaş. Ama çıkarken uğraştırır bence. Artikülasyon da var bak. Şurada çukurlar falan var. Orada tekleme yapar. İnşallah çıkabiliriz buradan geri. Vallahi oyma dur abi, gözünü seveyim, oyma. Kendini bırakacaksın orada, oyma. Geri sal, kaptırarak çık, öyle çıkamazsın, çok oyun. Bir seferde çıkman lazım. Ağır girme. Sandığından zormuş değil mi? Bekle şey yap. Nereden çekeyim? Şuradan sağlı, şurada artikülasyonu sokmadan. Bak artikülasyonu sokmuyorsun. Sol. Sollu git, sollu. Sol, devam. Sollu gelsin artikülasyonu.
kaydedebiliriz. Az ileriden. İleride ben söyleyeceğim sana. İleriye bak, ondan sonra geliriz geri olur. Mu? Duyuyorum, buradan ineceğim. Önder kılavuzluk yapmayalım mı inip? Kaya olmasın, dikkat et, taş kaya. Buralar bak, çok ağır geldi. İçine sinmediyse bir yürüyelim istersen. Gayet güzel. Düz in aşağı. Düz devam et, ondan sonra dön. Tamam, şimdi dön. Dön şimdi. Dön dön, devam et. Öyle gel. Öyle gel. Düzle şimdi. Düzle abi. Tamam. Aynen. Tam o şekilde iniyorsun. Ağırda gel. Başarılı. Tamam mı? Okeyiz. Şurada var. Tamam. Evdeki çamaşır makinesini falan da götürseydin abi. Keşke yapılsa. Çok sağlam malzeme. Dur. Yağmur geldi. Başka yer yok ki. Buzdolabını bir ayarlayın ya.
gezimizin sonuna geldik. Nasıldı? Yorumunu alalım. Yeni yerler gördük. Ya benim için yeni yerler gördük. Ya ben görmüştüm orayı da orayı hiç denememiştim. Benim için de ayrı bir macera oldu. İki araba olunca isterseniz güven de veriyor. Arabanın sınırlarını da görüyorsunuz bu şekilde. Aynen. Hepsi böyle. Gayet başarılı. Lastik yok. Bu arkadaşlarla yeni motor. Evet. Görüşmek üzere. Görüşürüz.